bagaimana masteran burung kenarinya guys. Tadi gimana? Mantep. Suara tembakannya guys kayak brand guys. Bagaimana? Kita sambung di video selanjutnya guys. Kita sambung di video yang akan datang maksudnya. Sampai bingung saya guys. Karena mendengarkan suaranya itu loh guys. Waduh, sangat luar biasa guys. Oke teman-teman pecinta burung kenari, saya rasa cukup sekian dulu untuk video kali ini. Kita sambung di video selanjutnya guys. Oke, dadah.